Awor e diskushon riba mesa ta RAFT, Rijkswet Aruba Financieel Toezicht. I señor Presidente laga mi kuminsá ku bisa esaki, ku e diskushon no ta si nos kier supervishon finansiero si òf no. Nos tin supervishon finansiero kaba. Aruba kier supervishon finansiero. Pasobra supervishon finansiero a yuda finansas di pais Aruba. Promé ku a bin e supervishon finansiero, Aruba ta ta konosé deficitnan di treshen mion, kuatershen mion, sinkoshen mion, mas ku ful e pandemia di covid mes, señor Presidente. Den tempu di bonansa nos a konosé tur e deficitnan ei. A bin LAFT, a bin supervishon finansiero i esei a kambia. I danki Dios, paso si no ta hopi mas generashonnan di rubianonan mester a bai karga ku e debe deskabeyá di e mal maneho finansiero di gobièrnu di avp. Personalmente ami no tabata di akuerdo ku e lei di LAFT, pasobra mi ta haya ku nos mester a regl'é nos mes. Mi ta haya ku nos mester, komo rubianonan orguyoso ku nos ta, orguyoso di nos outonomia ku nos a lucha duru p'e, mi ta haya ku nos mes mester a bin ku nos begrotingskamer. Mi ta haya ku Aruba mester a kumpli ku su palabrashonnan ku Hulanda. Pa evitá ku Hulanda ta bin imponé un lei manera LAFT. Mi a protestá kontra e lei akinana den parlamento, pero e mayoria den parlamento a asept'é. Mayoria e tempu ei konsistiendo di avp a aseptá esei. Ku einá kunsamina nos outonomia nos tur sa. E ta pará ku tantu palabra den e lei. Pero e ta un ley awo y mi mester bisa el a drecha finanzas publico di Aruba, el a mara man di e gobierno ey cu nan ultimo añanan no a haci e mesun derochi cu a haci prome, señor Presidente. Pues, nos no ta contra supervision financiero, nos kier supervision financiero, señor Presidente. E discusion riba mesa ta ta den ki bachi bo tin cu pone e supervision financiero. Esey ta e discusion cu tin nos dividi cu Hulanda te ainda. A base di artíkulo 36 di Statüt, Hulanda a bisa nos ora ku e pandemia a kuminsá, ku nan ta bai duna nos un likiditeitslening, un fiansa di likides, pa nos por sobrebibí durante di e pandemia. Meskos el a hasi pa Kòrsou, meskos el a hasi pa Sint Maarten. E debe ku asina nos a presta di nan ta kasi 906 mion, pa ta eksakto 905.5 mion florin. I komo kondishon pa nos por a haya e plaka aki den diferente tranche, nos mester a bai di akuerdo ku dos Rijkswet, Coho i Raft. Mi mester bisa si, ku ora ku nos a wòrdu konfrontá ku Coho ku Raft tabata na fin di yüni di aña 2020 i nos mester a tuma un desishon promé ku dia 11 di yüli di aña 2020. Despues di reuní ku stakeholders, despues di reuní ku partidonan polítiko, mi ta kòrda Raiz e tempu tambe tabata na mesa riba e tema aki apesar ku Raiz no tabata representá den parlamento. Despues di tene tur e konsultanan aki nos a disidí mi ta bai Hulanda i mi ta bai bisa Rijksministerraad ku nos tin ku negoshá, nos no por aseptá e kondishonnan aki.